Kegiatan ini merupakan agenda tahunan yang lahir dari hasil kolaborasi kita semua warga sekolah, baik kami para teachers, anak-anak kami maupun para orang tua yang selalu bersinergi dan berkolaborasi bersama dengan kami sepanjang semester ini. Melalui pertunjukan seni ini, anak-anak kami mengajak kita semua lebih peka terhadap realitas sosial yang terjadi di daerah kita tercinta ini, Nusa Tenggara Timur. Seni menjadi bahasa yang menyuarakan harapan, empati, kepedulian, bahkan terhadap mereka yang suaranya seringkali tidak terdengar. Kegiatan ini tidak hanya menjadi kegiatan penutup tahun ajaran, tetapi juga menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus peduli, bergerak, dan berkontribusi bagi lingkungan dan masyarakat.